Ih zanc naaiv se janx nyei เดือน 2 วันที่ 17 ih hnyangx daaih naaiv, dongh wuov mienh hnaangx daaih naaiv yaac hopv biuv yiem naaiv Sacramento naaiv oc. Yie hnangv cuotv buatc liuz mbuo duqv haiz buatc, duqv buatc nyei. Longx hnangv. Longx, longx, longx. Longx fai gu'nyuoz naaiv? Haaix gorqv? Haaix zuqc haaix? Haaix gorqv? Naaiv mv hiuv lorqc, mv baac buatc haaix dauh naaic gorx-youz nanv duqv buoz nyei oc. Zanc naaiv deix kuotv bieqc naaiv gaengh hnangv.